السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sining tomatoa malebbiku, silessurekku iya pada upakalebbi, dan insya Allah pada namaseiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur dan berterima kasih kepada Allah atas nikmat yang diberikan kepada kita semua. Atau engka papolei pakkasiwiang sempajang subutta nasibawa berejama. To pada marellau doang, tappurona insya Allah sininna pakkasiwiatta natarima decengi Puang Allahu Ta'ala. Napalleccung-leccungi appalanna, insya Allah mencaji lalengi naiyaddampengeng maneng sininna dosa atassalatta. Ucapan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada takmir masjid beserta seluruh jamaah yang memberikan kesempatan kepada saya untuk engka sipulung-pulung mammuare'na insya Allah to pada engka lolonga barakka, terutama dalam kemuliaan bulan suci Ramadan. Saya mendoakan mudah-mudahan insya Allah segenap panitia dan seluruh jamaah Masjid Raya Rappang senantiasa dalam perlindungan dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Tanra asukkurukatta nasaba engkaki paimeng napatuo Puang Allah Ta'ala ri purata napamate. Engkaki napatuo ri purata napamate, makkibettuangngi kita dibangunkan dari tidur kita yang lelap di malam hari. Olehnya itu, mari kita membuktikan diri kita bahwa sesungguhnya kita ini orang yang betul-betul hidup. Siddi riwayat pole ri Imam Bukhari, hadis yang didapat dari Imam Abu Musa Al-Asy'ari. Sikira battuanna makkedai Nabitta, perumpamaan orang yang berzikir kepada Tuhannya dengan orang yang tidak berzikir seperti orang hidup dan orang yang mati. Sehingga, yeko engka tau nasengngi alena tuo, maka tanda utama dari hidupnya adalah zikrullah. Maingngarrangi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Zikrullah dalam konteks syariat agama bukan hanya sekedar irampena kalimat-kalimat zikir yang masohoroe ipau. Nayakia, aqimis sholata li zikri. Napakatajangi Puang Allah Ta'ala makkada, tettongang laloi sempajangngi untuk maingngarranga. Maka sesungguhnya zikir yang paling utama adalah aqimis sholata, innas sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri. Ila akhir ayat. Maka bermakna bahwa orang yang diberikan nikmat hidup, engkaki napatuo Puang Allahu Ta'ala, nainappa de naitettongeng sempajangnge, maka sesungguhnya perumpamaannya adalah kita orang mati yang berjalan. Naudzubillah. Olehnya itu, Bapak Ibu hadirin, tomatoakku, silessurekku, ri wettu napatuota Puang Allahu Ta'ala, maka sesungguhnya seketika itu melekat dua kewajiban utama bagi kita. Yang pertama adalah kewajibatta untuk sompai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini harga mati. Ini tidak ada tawar-menawar. Sebab memang, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kita diciptakan oleh Allah, napancajiki Puang Allah Ta'ala, akkattana melo'mi ko isompai. Alhamdulillah, kita bersyukur, kita menjadi hamba-hamba Allah yang beriman, engkaki paddupai pakkasiwiatta, ijagaiwi sempajatta, ipapole nasaba kewajiban-kewajiban yang lainnya. Kita pula bersyukur, alhamdulillah, kita dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, yang di dalamnya sesungguhnya adalah tempat belajar bagi kita, onroatta magguru, padecengi pemeng pahatta, pakatajangi pemeng paddissengetta, ri sesena pahanna agamata. Mudah-mudahan, insya Allah, bulan Ramadan ini mengantarkan kita menjadi manusia yang senantiasa amantu billahi summa istaqamu. Matappa lao ri Puang Allahu Ta'ala, nainappa tori makkatanni massa ri tappa'na. Orang yang beriman kepada Allah, lalu kemudian istiqamah. Kegai nakanna orang yang mengaku beriman kepada Allah dan selalu berusaha, berupaya untuk paddupai pakkasiwianna. Udkhulu fis silmi kaffah. Tama ilalang agama sellengnge kaffah, secara utuh. Najama maneng parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naniniri manengngi sininna pappisangkana. Maka melo addampeng maraja melalui kesempatan yang mulia ini. Mari, kita mungkin yang selama ini biasaki malilu cakkalupa, nasaba lalangi ri sesena idi rupa tauwe. Kesempatan bulan Ramadan, lesuki lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tobaki melo addampeng. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Acciori laloi anu masalai pura ipugau nasaba anu madeceng. Insya Allah deceng ipugau e, dia akan menghapuskan kesalahan, kekhilafan yang pernah kita perbuat. Ya. Ramadan ini mudah-mudahan insya Allah menjadi motivasi kepada kita semua untuk istiqamah, paddupai pakkasiwiangnge. Nasaba de' naipahang, de' nairissing, de' naipijappui bahwa apakah kita bisa mengakhirkan Ramadan ini. Irapi mugaro paccappuranna ramalangngi. Irapi si paccappuranna ramalangngi, tengngijami sialeta makkada, siruntu mopi ga paimeng ramalang yang akan datang. Maka, sekali lagi, maksimalkan ibadah kita. Sebab Ramadan dengan keutamaan yang luar biasa, kemuliaan yang ada di dalamnya, insya Allah akan menjadi berkah buat kita semua. Selanjutnya yang kedua, kewajiban yang melekat pada kita ri wettu engkata paimeng napatuo Puang Allah Ta'ala ri purata napamate adalah kewajiban yang berkaitan nasaba lo ri padatta to ripancaji. Kewajiban yang melekat pada kita sebagai tanggung jawab sosial sebagai sesama makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama lo ri padatta rupa tau. Saya ingin berkisah sebuah riwayat yang sangat populer. Siddi sahaba'na Nabitta itallai Abu Dujana. Iyaro Abu Dujana siddi wettu laiperhatikangngi pole Nabitta. Ri tungke-tungke purana mabbere jama subuh, toli mapparri-parri maneng messu pole ri masigi'e. De' namonro mello doang. Begitu selesai mengucap salam sebagai tanda berakhirnya salat, parri-parri Abu Dujana messu pole masigi'e. Sampai suatu ketika, melo'i messu Abu Dujana pole masigi'e, maddiolo Nabitta tahangngi. Nainappa makkutana, "Wahai Abu Dujana, de' garo gaga parellutta lao ri Puang Allah Ta'ala, de' garo gaga akkattata lao ri Puang Allah Ta'ala, melo taillau nasaba ripaddoangatta?" Mendengar ucapan ini, menjawab Abu Dujana, "Ya Rasulullah, maka ega kasi parellukku lao ri Puang Allah Ta'ala. Tengngirekeng, nasaba saya ini orang yang miskin, tau peddika. Engka beneku dua tellu anak ubolai. Magi utuli mapperri-perri messu pole ri masigi'e? Nasaba iyaro anakku usalai, dia tertidur nasaba maka liwasang. Siasso bujuru de' nengka naruntu anre. Dia tertidur dalam keadaan yang sangat lapar. Nangka siddi wettu, ya Rasulullah, lesuka pole ri massempajang, terlambatka lesu, matangngaka lesu. Kejadian yang terjadi di rumah saya, ya Rasulullah, nasaba iyaro bali bolaku kasi engka to karomana mabbuai. Sebagian tangkai buahnya menjulur ke pekarangan rumah kami. Ri wennie nakannai anging maddanna i buanna. Jatuh di pekarangan rumah kami. Moto i anakku kasi dalam keadaan lapar tak tertahan. Maka liwasang. Loi nala iyaro bua karomana bali bolae. Nainappa nanre. Maupe'i naseng, "Ya Rasulullah, engkaka masiga takkanrapi pole ri masigi." Apa yang dilakukan Abu Dujana? Nakoti i sumpanna anakna. Dia suruh anaknya muntahkan kurma yang sementara dia makan. Nainappa napodang anakna makkada, "Eh, anakku, aja lalo mupakasirika ri olona Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri, Nak. Jangan engkau permalukan ayahmu ini di hadapan Allah kelak di akhirat, Nak. Saba saya membiarkanmu memakan makanan yang tidak halal, yang bukan hak kita." Luai, Nak, pessui. Ya. Terri anakku, ya Rasulullah, menangis. Nalua karomai. Nainappa usuro pulungi tassesae. Saya kumpulkan lalu kemudian upalesui lao ri ponnana karoma. Subhanallah. Mendengar cerita Abu Dujana, mitti wai matanna Nabitta, menangis Rasulullah. Lalu kemudian diperintahkan sahabat, "Lo musappai niga bali bolana Abu Dujana. Siapa pemilik pohon kurma tetangga Abu Dujana ini?" Singkat riwayat, ilolongenni bali bolana Abu Dujana. Lessuro mobi pole ri Nabitta. Yang ternyata bali bolana Abu Dujana orang munafik. "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Allah abadikan dalam Quran. Napodangi Nabitta Muhammad, "Eh Muhammad, mega tu tau napau alena matappa lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa esso ri monri. Nayakia tennia tu tau matappa, kacimu-cimumi. Adannami. Termasuk pemilik kurma, tetangga Abu Dujana ini. Ipodanni pole ri Nabitta, degaga ro tau macinna sapi itu karomata sibatangngi, sibawa to aju ulaweng. Berbuah lebat nasaba permata intan berlian. Ritungke-tungke takkena engka bidadari maka cantik yase. Bettuanna, sebuah pohon di dalam surga. Naekke dasar orang munafik. Lemmu nyawana podangngi Nabitta, makkada, "We, de ubiasa dangkang makkutu ya. Anu de je tu namannassai." Mendengar ucapan sang munafik tadi, engka sahabat Abu Bakar Siddiq. Napodangngi makkada, "Yeko iyetu mupurennu dangka sillampu'e, saya punya 10 pohon kurma yang kualitasnya lebih baik dari pohon kurma yang kau miliki, sapi ikaromata." Arenni bali bolata itu Abu Dujana karomata sibatangnge, ambil pohon kurma saya 10 batang. Woi, nappai mario. Hai, bangsana naupoji. Saro loppona. Naudzubillah. Lesu bolana maka rio. Napodangngi benena, "Woi, saro loppoka saba." Engkai Abu Bakar, narengnga 10 karomana, isapi karomata he, elo bolai. Nainappa ye karomata, yelengngi ro bali bolata, peddi ro, to kasie-sie, tapi tidak mungkin nalai. Tidak mungkin, nasaba tu'na engka mopi ri pakarangatta, engka mopi ri tanata. Tapi dengan izin Allah, tangnga benni berpindah pohon kurma dari tanah milik orang munafik ini, mattama ri tanana Abu Dujana, dan jadilah pohon kurma ini menjadi milik sepenuhnya Abu Dujana. Subhanallah. Tabe, talu yala pappangaja pole ri riwayat Abu Dujana. Melo addampeng sikira sebagian di antara kita setiap malam tertidur dalam keadaan senang gembira, manyameng pappeneddingngi nasaba massoki. Terkadang ada di antara kita yang tersenyum bahagia nasaba de to mitau, de gaga nanre anak wijatta. Nayakia tidak pernah kita mencoba untuk melihat bali bolata engka mogaro kasi maka wedding nanre. Terkadang kita terbahak, tertawa gembira. Nasaba maega waramparatta. Yemi tuli ijama ri ele-kele lettu ri wenni, tuli rekengi waramparatta. Nayakia tabe, pernahkah kita menoleh ke belakang? De toga ro gaga keluargata, de toga ro gaga silessuratta kasi malada parellu. Menjadi nasihat kepada kita semua bahwa sesungguhnya kewajiban kita sebagai makhluk yang diberikan nikmat hidup oleh Allah bukan hanya sekedar kita berdiri takbir, bukan hanya sekedar kita ruku sujud sompai Puang Allahu Ta'ala, bukan hanya kita berbondong-bondong ke masjid untuk salat berjamaah. Nayakia satu kewajiban kita adalah memperhatikan keluarga, sahabat, teman bali bolata. De toga ro kasi gaga parellunna, ya sitinaja ibantu itulung. Nasaba passangkai sempajatta, passangkai pakkasiwiatta, passangkai ibadah kita kepada Allah, hubungan kita kepada Allah, tapi kalau hubungan dengan sesama kita manusia majai, maka ini pun tidak menunjukkan kesempurnaan iman kita. Bahkan tegas kata Allah, "Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas." Matuna sidde tau naseng Puang Allah Ta'ala, sangadinna makessippi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, makessing topi hubunganna sibawa padanna rupa tau. Hubungan sibawa padanna rupa tau bukan hanya bermakna sekedar kita menyambung silaturahim, nayakkia hubungan kepada sesama manusia yang paling utama adalah memperhatikan kebutuhan saudara kita. Itulah sebab salah satu hikmah di dalam bulan Ramadan diwajibkan kepada kita untuk menyempurnakan ibadah mappammula pole ri sempajatta. Pula diwajibkan kepada kita zakat. Yalai cedde pole ri waramparatta untuk ipasileleiwi silessuratta. Iyalai cedde pole ri waramparatta untuk berbagi kepada sesama makhluk, sesama kita manusia, iya engkai kasi macipi pakkalinoanna. Dan tegas Allah ingatkan dalam banyak ayat, "Aqimis salata wa atuz zakah." Beberapa kali kita temukan ayat dalam Al-Quran, naparentangangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk massempajang, lalu kemudian kewajiban salat ini bersambung dengan kewajiban kita membayar zakat. Natafsiri anre gurutta ri makkadana, kalau ada ayat yang perintahnya bersambung, maka kedua perintah itu berkaitan. Tidak diterima, tidak sah kalau hanya dilakukan satu. Contoh ayat tadi, "Aqimis shalah wa atuz zakah," dirikan salat, tunaikan zakat. Passangka sempajatta, sukku berejamata, bakka pakkonro masigiki, naiyakkia ko de to passui sakkata, maka salat kita tertolak. Olehnya itu, Bapak Ibu hadirin tomatoakku silessurakku yang insya Allah pada namaseki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang senantiasa berusaha dan berupaya untuk senantiasa istiqamah padecengiwi pakkasiwiatta. Kotoparo pemeng. Mudah-mudahan insya Allah kita menjadi hamba-hamba Allah yang senantiasa istiqamah untuk malai sara bali bolata, apatah lagi ketika dia adalah keluarga kerabat kita. Wa ati dzal haqqa qurbahu. Wa ati dzal qurba haqqahu. Kata Allah, berikanlah kepada kerabatmu haknya. Allah tegaskan, "Wa ati dzal qurba haqqahu." Berikan, tunaikan, segerakan kerabat, ya, orang-orang terdekat kita haknya. Apa hak kerabat kita? Hak untuk diperhatikan, hak untuk yalai sara. Hak untuk kita peduli apa kebutuhannya. Rekko sitinajai namasagena ri seseta, maka wajib ri seseta untuk memberikan bantuan dan pertolongan kepadanya. Mudah-mudahan insya Allah dengan ibadah kita kepada Allah, dengan hubungan baik kita kepada sesama manusia, mengantarkan kita kepada kebahagiaan hidup dunia dan insya Allah kebahagiaan hidup akhirat. Mudah-mudahan insya Allah Ramadan ini mengantarkan kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa, wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin. Surugae siloang langi sibawa linoe napassadiangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Melo addampeng maraja keterbatasan paddissengang, iyami wedding upaletturengngi. Kagaro batiku paui tassala, de nasicocok pahatta, de nasipato kebiasaatta, itu datang dari diri pribadi saya. Kepada Bapak Ibu hadirin, melo addampeng maraja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya memohon ampun atas segala dosa. Rekko engka cocok, engka tongeng urampe, mona cedde ladde'mi. Pole manengngi Puang Allahu Ta'ala assalanna. Kebetulangngi melalui lilaku sibawa timukku naweddingngi urampe. Mudah-mudahan namencaji pappangaja lao ridi maneng, terkhusus kepada diri saya pribadi. Billahi taufik wa da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.